Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-wen, ur ẓriɣ ara ma tsellem-iyi-d neɣ xaṭi. Normalement, le son, il passe très bien. Azul, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac akkenni ad nwali tamlilit akkenni gar la JSK akked l'AS Clef, l'Olympique de Chlef. D ayen yessefraḥen, aḥric amenzu yekfa sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ la JSK. Sin yiswiyen i d-yewwi Belɣerbi, amezwaru di dqiqa tis 13, umbeɛd yerna-d Ben Sayeḥ sur une passe décisive n Belɣerbi, yeqqel-d Belɣerbi très en forme, ad t-iḥrez Rebbi. Yewwi-t-id di dqiqa tis 24, meɛna Bulɛwidat n Cclef yessaweḍ ad yessenqes di l'avance akkin la JSK deg uḥric amenzu, imi d-yewwi di dqiqa tis 44 iswi i l'Olympique de Chlef. Neḍmeɛ, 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 deuxième mi-temps akkin, bla ccek ad tezeyyer ddeɛwa, anda kul yiwen ad yelɛeb s leḥder, bla ccek ad yili leḥder ameqqran di tuɣalin, imi ara d-uɣalen la deuxième mi-temps, anda bla ccek la JSK ad tessiyi ad ternu wayeḍ. Akken n win i d-nniɣ, 3-1, i wen-nniɣ ad terbeḥ la JSK. Xas akken i nniɣ-d ad d-tawi iswi amenzu kan deg uḥric amenzu. Meɛna, maɛlic, ḍemɛeɣ nekkini ad teffeɣ temlilit tlata yiswiyen ɣer yiwen. Axaṭer la deuxième mi-temps tura ad tezeyyer mliḥ, anda la JSK ad tleɛɛeb ciṭuḥ l'attaque, ciṭuḥ la défensive. Ciṭuḥ l'attaque bac ad d-ternu iswi nniḍen, lweqt ideg Cclef ad tewwet lmeǧhud-is akken ur s-rennun ara les buts, donc ad tleɛɛeb la défensive ula d nettat, meɛna ad tekkat les contres bac ad d-tawi iswi nniḍen. Win ara d-yawin iswi d netta, d awal-is ara iɛeddin, u neḍmeɛ JSK ara d-yawin iswi wis tlata, bac akkenni umbeɛd ma tḥerrek aqerruy-is Cclef, ad ternu, ad tawi ṭṭriḥa deg uḥric wis sin. Donc, d wakini, akka i t-meyyzeɣ nekkini, zemreɣ ad ɣelṭeɣ, zemreɣ ad wufqeɣ, ncallah kan ad nwufeq, ncallah tlata yiswiyen ɣer yiwen, neɣ rebɛa ɣer yiwen, d ayen n lɛali. Agi lexbarat i d-yettawḍen sya u sya, qqaren-d belli, surfet-iyi, ula d CRB attan di lmeḥna zdat n Biskra, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Akken teẓram, Biskra tekkat bac ad tsellek aqerruy-is di le bas du tableau, tekkat lmeǧhud-is, mebla ccek ad tewwet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ zdat n CRB, u dayen ma terbeḥ la JSK ad tqerreb ɣur-s, ad d-rattrapi l'avance n tlata tneqqiḍin, d ayen i neḍmeɛ. Ihi, uqbel kan ad nebdut, ad ken-ǧǧeɣ ad d-tessiwlem, wa d-netbeɛ diɣen aḥric wis sin, ad d-smektiɣ kan anwa i yellan, anwa i d-ikecmen, anwa i ileɛben deg uḥric amenzu, Benbuṭ, Belayli, Suyad, Saɛdu, Ben Crifa, Ṭubal, Lɛurfi, Ɛeddadi, Belɣerbi, Ben Ṣayeḥ akked Darraǧi. Les remplaçants, Ḥadid, Bunwa, Zeɣdan, Banuḥ, Ayt Ɛebdeslam, Ṭafni akked Rayeḥ. Nwala iɣab Juma, iɣab Ḥemrun. Ḥemrun akked Juma ɣaben, ur neẓra ara. Ḥemrun neẓra yeblisi, Juma diɣenni, timlilit iɛeddan, nnan-d yeffeɣ cwiya s leɛtab, imahat ula d netta yeblisi diɣenni, ad iḥudd Rebbi u xlaṣ. D wakini, donc, d wikini i d-ikecmen deg uḥric amenzu. Tura akka ciṭuḥ ad d-uɣalen ar uḥric wis sin, anda ula d kunwi tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef wayakini, ɣef temlilit, amek i tɛedda, ma twalam-tt, llan, yella en direct di Facebook, meɛna mebɛid kan, ass-akini, yenna-d, yenna-yaɣ-id yiwen, umbeɛd ad wen-id-iniɣ isem-is, ur bɣiɣ ara ad fetḥeɣ akka tura le Viber, yenna-d a Dda Muḥ, yenna-d aḥric amenzu tilɣuɣa, donc le match aller, newwet-iten s le huis clos, waqila aḥric wis sin akini, tuɣalin, yenna-d waqila ad t-newwet mebla les matchs télévisés, d waki d zzher n JSK. Nugad ur ttilivizin ara akk les matchs i d-iteddun n la JSK. Ayen akka, ayen akka, ad nẓer ar zdat, neḍmeɛ les matchs i d-iteddun. Bla ccek, le match n CRB, il va être télévisé. Ur ilaq ara yiwen ad yetqelleq, ad yeqḍeɛ layas akken qqaren akkenni. Le match n CRB, bla ccek, il va être télévisé parce que c'est important même pour les annonceurs, donc, bla lemzeyya, en quelque sorte, ara d-iɛeddi le match-nni, wa t-nwali di tilivizyu neɣ di tiliẓri n Lezzayer. Ihi, akka ciṭuḥ, ad nuɣal, wa ad d-fetḥeɣ le Viber, ad dewreɣ kan ayen bac ad neṭṭef la photo n le match, anda ttbinen imyuraren n la JSK, umbeɛd ad nkumunti s leɛqel-nneɣ, ad nsiyi ad d-nexdem la caméra dihina, bac akken ur nettuxam ara, voilà. Quelque chose d'expressif par rapport au match akini. Voilà. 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 Tura, ma tebɣam ad nehḍret, ad nefteḥ le Viber, ad nefteḥ le Viber, anda tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tawim awal ɣef temlilit-nni, akka, srid, srid, donc, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà, anwa i d-yessawalen akka d amezwaru, ad s-id-nsel. Azul. Azul a Dda Muḥ. Ala, ɛeslama. Ad tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ, parce que mačči d Viber i k-id-ṭṭfeɣ. Ɛiwed-d akka ciṭuḥ, ɛiwed ciṭuḥ. Nefteḥ ara Viber. Ad nefteḥ le Viber, bac akkenni tzemrem ad d-tessiwlem. Maǧid, amer ad terjuḍ a Maǧid, tura ad d-nefteḥ le Viber. Ma tebɣiḍ ad terjuḍ, i axir, voilà. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ tura. A Maǧid, ɛiwed-d i axir syihina. Ɛiwed-d syihina i axir. Voilà. Azul. Azul. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ɛeslama-inek a Dda Muḥ. Lɛeslama-k, aniwa? Karim si Fransa. Lɛeslama a Karim, ça va? Allô? Déjà, Dda Muḥ, je voulais te remercier beaucoup. Oui, oui, hder, hder, hder. Anna, voilà, je voulais te remercier beaucoup par rapport au travail que tu fais. Franchement, ça nous fait plaisir, depuis de l'étranger, d'avoir des nouvelles du club. On a quand même le club du cœur. Ntabaɛ surtout nekk di tmurt, ntabaɛ JSK, ula dagi, d ayen i ɣ-ijemɛen dagi di Fransa, JSK, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ibarek Rebbi. Ah ben, bla mzeyya, y a pas de problème, c'est notre Donc, c'est vrai qu'on a mis du temps de t'avoir, mais bon, il y a beaucoup de monde qui essaye de t'appeler, c'est normal. Oui, oui. Donc, sinon, voilà, j'ai pas réussi à regarder le match, c'est des petits bouts en fait. Oui. Mais wallah l'azim, c'est une très bonne équipe, Dda Muḥ. Oui, oui. C'est des jeunes, c'est des jeunes, Inch'Allah, la chanson aussi, Meki Dash et tout ça. Oui. C'est des jeunes, on a une très bonne équipe. Le niveau du football algérien, il est pareil, kif kif. D'ailleurs, on voit même pas aucun club, il a un joueur décisif, na dangereux, kif kif au niveau. Inch'Allah, ad ǧǧen Chérif, ad ǧǧen ad yexdem ciṭṭaḥ tranquille. Absolument. Petit à petit, on va former une équipe. Oui. Nekkini, pour ma part, aseggas-agi, Inch'Allah, le podium, faut pas demander plus. L'année prochaine, c'est deux autres objectifs. Kul yiwen, il faut que des soutiens JSK, il faut qu'il arrête de dire, ilaq ad yekcem wagi, ilaq ad yawi wagi. Oui, oui. Les 40 millions algériens, c'est des entraîneurs. Ad neǧǧ tranquille. Bon, il faut pas qu'on la compare à l'équipe n Khalef et tout ça, c'est pas une autre époque. Il faut qu'on laisse travailler le monsieur agi. Absolument. Petit à petit, Inch'Allah, on va réussir a Dda Muḥ. Inch'Allah, tanemmirt-ik a Karim. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Et Alex, ma d-tiniḍ le score acḥal? Tura 2-1, 2-1, 2 à 1. D'accord, ṣaḥḥit a Dda Muḥ, ad k-ibarek Rebbi, ikemmel akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, allez, à bientôt, ciao. Ṣaḥḥa, aya, bqa ɛla xir a Karim. Sin yiswiyen ɣer yiwen. Allô? Allô? Muḥ. Allô, lɛeslama. Ça va? Ça va, lḥemdullah. Aniwa? Hada Rabeḥ si la Bretagne. Rabeḥ si la Bretagne, lɛeslama-k a Rabeḥ, ça va? Allah yesselmek, ça va, keččini a Dda Muḥ, ça va cwiya? Ça va, ça va. Tant que atan le score, tesɛa l'avantage la JSK, ça va. Wallah, ma ẓriɣ, tura kecmeɣ, safi, bɣiɣ ad ẓreɣ kan wi markan, wacu ɣilis. Atan, bon, iswi amezwaru yewwi-t-id Belɣerbi, dqiqa tis 13 neɣ 12, wis sin yewwi-t-id Ben Sayeḥ sur une passe décisive n Belɣerbi toujours, di dqiqa tis 24. Umbeɛd, à la 44e minute, Boulaouidet n l'AS Chlef, il a réduit la marque, yewwi-d le but pour Chlef. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt-ik a ɛemmi Muḥ. Iḍelli, wellah ar sliɣ par tous les moyens ad k-d-ssiwleɣ. Oui. Nniɣ-as ad ak-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, si vous permettez, bien sûr, rapidement. Eh ben, allez-y, allez-y, allez-y. Nniɣ-ak yiwwas, asmi-s ɣef rrayat-agi yeqwan rrayat, yiwwas yiwen uqbayli ibennu axxam di taddart. Mbeɛd, ad ibnu, win d-iɛeddan ad s-yini, wa, mačči akkagi a ɛemmi Muḥ, kkes lḥiḍ-agi, awd-as, xdem-as akkagi, mbeɛd ad t-ihudd, ad s-iɛawed, mbeɛd ad d-iɛeddi wayeḍ, ad s-d-yefk ṛṛay nniḍen. Daɣen ad ihudd ayen akken i yexdem, ad yetbeɛ ṛṛay n winna. Oui. Au bout d'un moment, aseggas yegguma ad inaqel akk. Oui, oui. Ass-nni, iṣubb ar tmazirt n wadda, idimari-d axxam nniḍen s wadda, si lqaɛ. Mbeɛd, lɛibad win d-iɛeddan ad s-d-ifk ṛṛay, ad s-yini axxam-nwen atan iwsawen, ruḥ kemmlet-tt neɣ huddet-tt. Ini-as wagi d axxam-iw ad t-bnuɣ kan s ṛṛay-iw weḥd-i. Wallah, tesɛiḍ lḥeqq, d ṣṣeḥ. Fehmeɣ, tura ma yella d ṛṛayat-agi daɣen, ini-as axxam-nwen, ṣḥab taddart, ini-as axxam-nwen atan iwsawen, ruḥ finit-tt neɣ huddet-tt neɣ ḍebbret iqerray-nwen, wagi d nekkini ad t-xedmeɣ nekkini. Voilà, voilà. Ad s-nini Crif Mellal ad ixdem, ad t-iɛawen Ṛebbi. Fehmeɣ. Xlaṣ, absolument. Mbeɛd, ma d les critiques, uma semḥ-as n bnadem, nekkni s Leqbayel noir, anwa ur nkritiki ara, ama d les grands, ama d les leaders politiques, neɣ neɣli-d deg-sen, les grands chanteurs, neɣ neɣli-d deg-sen. D ṣṣeḥ. Twalaḍ Yidir, ad s-d-yawi Ṛebbi ccfa dɣa par la même occasion. Absolument. Ilaq ad nẓer belli Sliman Ɛazem, ad t-yerḥem Ṛebbi, nɣan-t uqbel ad yemmet, Maɛtub, ad t-yerḥem Ṛebbi, nɣan-t uqbel ad yemmet, ur bɣan ad yidir yemmet. Nekkni arma yemmut yiwen, nettissin lqima-ines. Ah oui, oui, oui. Akka ad d-yehdu Ṛebbi akkit kan a leṣlaḥ. Voilà. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Ncallah ad rebḥen 4-1, amek akka d-tenniḍ akka. Ncallah, ncallah, ncallah. Yerḥem waldik, akka ya Ṛebbi. Ay ajmaɛin, ɛla xir. Ṣaḥit, amin. Tanemmirt. Merci beaucoup. Voilà. Donc, mazal sin yiswiyen ɣer yiwen. Waqila le match n Biskra akked CRB, waqila yekfa. Waqila yekfa, 1-0 i texṣer CRB, donc c'est une bonne chose. Ah, tessenseḍ ara ayen, ilaq ad tessenseḍ. Voilà. Voilà, c'est bon. Muḥend Akli. Azul a Muḥend Akli, lɛeslama-k. Assalamu ɛlikum a Dda Muḥ. Wa ɛlikum ssalam, lɛeslama-k a Muḥend Akli. Aql-i deg uxxam, ad teffeɣ akk a Dda Muḥ, ad k-id-smeɛceɣ ciṭuḥ. Wallah ma teffeɣ akk, la tadwilt-ik. Ḥaca mi d en direct, l'abonnement, ad tferrǧeɣ s direct. Eh ben, très bien, ihi. Voilà. Direct, bɣiɣ ad xedmeɣ un appel, yeɛni, ma yesmeḥ-d i widak i d-yessawalen, akken ur ttɛeṭṭilen ara, mkul yiwen ad yefk lḥeqq-is bac ad d-nessawal akk, lɛali qwad lɣaci, Allah ibarek. Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, wallah llan qwan dihin. Yeɛni, nwen mkul yiwen ad yeṭṭef lḥeqq-is bac ad d-ssiwlen akk lɣaci. JSK, ncallah ad terbeḥ. Ncallah ad terbeḥ, Mellal-agi-nni ad t-id, mazal t-id-nni, wallah ar d nniya, yesɛa nniya. Oui, oui. Wallah ar yesɛa nniya tameqqrant. Aha, ilaq ad t-neǧǧ ad yexdem ciṭuḥ. Oui. Ad t-nɛiwen. Amek i qqaren, yiwen n lemtel, qqaren-ak, win ur nesɛi nnif, awer t-id-yaf lexrif. Akka i qqaren imezwura, d ṣṣeḥ, ih. Ar akka i neqqar diɛna, refdeɣ tiyuzaḍ, serseɣ tiyuzaḍ, amek ara s-xedmeɣ ay axellaq? D ṣṣeḥ. Voilà, JSK, il y a à peu près même pas 12 ans, akka, imir neqqar nettaṭṭaf tiɛebbaḍ-nni, ad tṣubb, ad yexdem, ncallah. Ncallah ad yawi Rebbi lxir ar zdat, u JSK, j'en suis sûr, Mellal ad yexdem lḥaǧa. S tin nnif ad yexdem lḥaǧa, sûr. Ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi, ma yebɣa Rebbi, Mellal, il va faire quelque chose, je le sais, ncallah, il va faire quelque chose. Ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Ad d-iniɣ, ncallah, bonne continuation akk l'émission-agi, ncallah, Mellal, diɛna ad s-nini bon courage, aṭas, aṭas. Oui. Les supporters ad s-nini, diɛna teddut, ili deffir n JSK, yeɛni, wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa merra, qqimet di lehna. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Muḥend Akli. Wa ad d-yefk Rebbi akk ccfa i imuḍan, ncallah. Ncallah, tanemmirt-ik. Tanemmirt tameqqrant. Merci a Muḥend Akli. Aya. Tanemmirt. Caɛban. Azul a Caɛban, lɛeslama-k. Xir a Muḥend. Amek i tettiliḍ? Ça va, aql-aɣ. Lḥemdulillah. Nekkini sɛiɣ kan yiwen usteqsi ad k-n-fkeɣ. Asteqsi xaṭi. Asteqsi en hors antenne. Isteqsiyen en hors antenne a Caɛban. Concernant le match n wass-agi, mačči berra le match, xaṭi. Ruḥ, ruḥ, vas-y. Bɣiɣ ad ẓreɣ Ben Crifa acuɣer i d-ikeččem, alors qu'à chaque fois d-ilɛeb, ixeddem des erreurs. Ah, tagi mačči d nekk i l'entraîneur, mačči d nekk i Zelfani. Je suis désolé. Non, je sais, ẓriɣ. A Caɛban, a Caɛban, i leɛnaya-k, ur nkeččem ara timkeččmin. Wallah, ma sliɣ-ak. Ur nkeččem ara, atan yuzzel-d l'arbitre, d acu akka, ixedmen-d une contre-attaque ṣḥab n Cclef. Nniɣ-ak tella-d une contre-attaque n Cclef. C'est dangereux, voilà, c'est une action dangereuse i d-ixedmen ṣḥab n Cclef, une contre-attaque rapide, yeffeɣ-d Menbuṭ, ittuci abalun s ufus. Voilà. Il faut qu'il fasse très, très attention, inchallah. Ah oui, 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 c'est difficile, hein, c'est très, très difficile. Ugadeɣ ad d-égalisin, terwi. Les joueurs de la JSK vont être nerveux, ça va être difficile. Ils sont nerveux, ticki i sen-id-wwin le but, ils sont très nerveux, voilà. Xaṭi, xaṭi. Normalement, c'est une action de la JSK, ɣelṭeɣ. C'est une action de la JSK. Une action ur d-iban ara mliḥ dihin, ad twaliɣ yiwen direct, ur d-iban ara mliḥ. Attention, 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 attention. Le but, le but, le but, le but de la JSK. Voilà, troisième but de la JSK. Aql-aɣ a Caɛban. Aṣafi, tewwḍeḍ lebɣi-k ihi. Wwḍeɣ lebɣi, atan fkiɣ-d le score 3-1, twalam-t-id. Ncallah d lfal igerrzen ass-agi. Voilà, 3-1, voilà. Cummeɣ, cummeɣ, akka, score. Amer ad d-rnun wayeḍ. Ah, mada bya ad d-rnun, maɛlic ad ɣelṭeɣ. Ma tturnin ara d-rnun, maɛlic ad ɣelṭeɣ. Awi-d ukan, awi-d ukan. Maɛlic ad ɣelṭeɣ i le pronostic. Mais tturnin ara d-rnun, sennig n 3. Mais il faut qu'il fasse très, très attention derrière, hein. Amek? Neɣ ilaq ad xedmen attention derrière la défense, hein. Ah oui, ah non, xaṭi, ilaq ad leɛben, ad kemmlen. Axaṭer Bulɛwidat yewɛer mliḥ, mliḥ. Non, non, ilaq ad rnun, ilaq ad kemmlen, ad sen-fken ṭṭriḥa. Ilaq ṭṭriḥa. Oui, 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 pour qu'ils seront à l'abri, ilaq ad rnun. Ilaq ad rattrapin akk les buts ur d-wwin ara uqbel, ilaq ass-akkin ad d-rnun un maximum. Bac ad augmenter quand même le compteur de buts, ilaq ad... Bien sûr, le compteur, il va, acḥal akken, 20 buts, ilaq ad alin au moins ar 28, ar 30, c'est bien. Voilà, voilà. Ilaq ad alin ciṭuḥ, ilaq ad alin ciṭuḥ. Voilà, allez. Eh ben, atan une action nniḍen, une action nniḍen, la JSK, c'est une contre-attaque rapide, rapide, elle est rapide. Elle est rapide, ça va obliger ṣḥab n Cclef ad uɣalen en défense, hein. Ah. Atan diɣen, c'est un coup franc, c'est un coup. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik. Aya, bqa ɛla xir a Caɛban. Ṣaḥa. Aya, bslama. Atan, c'est un coup franc. Takfarinas. Takfarinas, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ah, da yessexṣar kullec dagi, stressiɣ. Ha? Stressiḍ, ha? Da yessexṣar kullec. Atan 3. Ah, 3, là, 3, ça va. C'est bon. Ah, ça va, atan Serbini xesren 1-0, alors ça va. Alors, c'est bien, c'est bon augure, c'est bien. Ah ouais, c'est bien, c'est bien. Ah, moi, je gagne du mal, dinna, bac la mec, nous champion. Ah, bah, xlaṣ, inchallah, ad t-nawi. Atan zemren ad d-rnun wayeḍ, atan, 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 atan. Ah, da yeṭṭef-it. Centre, niqal qrib i d-rnan wayeḍ, qrib i d-rnan wayeḍ. Amek, amek a Takfarinas? Ça va, aql-aɣ, sawleɣ-d stressé cwiya, aql-aɣ cuisine, meɛna aql-aɣ stressé cwiya, alors sawleɣ-d, yezmer. Xaṭer waya, puisque si Rebbi ixesren, alors nniɣ-as la JSK ma rebḥen ass-agi, là, c'est un plaisir. Ah bah, ma tkemmel akkagi, c'est un très beau score. 3-1, nniɣ-t-id, hein? Nniɣ-d le score-agi 3-1, hein? Nekk, ah, je l'ai pronostiqué. Ad yeffeɣ Arezqi. Amek? Ad yeffeɣ, asma-nni, ad yeffeɣ Arezqi, ad nruḥ tayna, ad nruḥ Alger. Ah oui, ad yefreḥ Arezqi, ad yefreḥ. Oui, oui. Sṭawali, nruḥ Sṭawali. Ah oui. Ad nruḥ akked Arezqi. Ah, ya war Buluɣin dinna, Buluɣin ad ixelleṣ ayennat. Justement. Buluɣin, la pêche dinna, Alger. Ah oui. Ala le pont. Ama yenwa Arezqi ad ixelleṣ lfaḍur n seksu winna, rrbeḥ nerwa seksu dakini, ur neḥwaǧ ara. Yak, lḥut i neḥwaǧ nekkni. Voilà. Espadon, merlan, espadon, rouget, chien de mer. Absolument. Awal. Ad s-nxeyyer, ad s-nini lḥa ad txellṣeḍ lfaḍur, ur yettaki, ayma nruḥ ar wanda yella le mélange le poisson. Ad nwet un bon mélange. Ad nruḥ fêter championnat. Voilà. Dda Muḥend, nekkni aql-aɣ championnat, nekkni la Coupe d'Afrique, Dda Muḥend, nekkni la tuxxam amecqar. Bien sûr. Championnat. Bien sûr. Bah oui. Oui, nleɛɛeb pour la participation, mais nekkni nleɛɛeb pour avancer, nleɛɛeb les poules, l'année prochaine, nleɛɛeb pour les demi-finales, la finale. Absolument. On sait jamais. Tella une action dangereuse contre la JSK, hein. Ruḥ, ruḥ, Allah yessahel. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup imi d-tsawleḍ. Merci à Takfarinas. Aya, bslama. Inchallah ad terbeḥ, inchallah ad terbeḥ. Tanemmirt. Merci beaucoup. Voilà. Tlata yiswiyen ɣer yiwen i terbeḥ la JSK, donc neḍmeɛ ad tkemmel kan akka, anwi d-yessawalen? Azul, azul, azul. Azul a Dda Muḥend. Lɛeslama. Lɛeslama a Dda Muḥend. Lɛeslama-k, aniwa? Ad Samir si Tubiret, ssawleɣ-ak. Samir i Tubiret. Ad yili le match n Belɣerbi. Ma tecfiḍ ɛecagi. Oh, ba, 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 ba. Sur le plan tactique, Belɣerbi, normalement, ad d-ikcem ass-agi, atan ikcem. Ah oui. Donc, imarka. Ah oui, d awal lɛali. Wala, Dda Muḥend, lɛecagi, sur le plan tactique, nniɣ-ak ass-agi, c'est le match n Belɣerbi, atan swaswa. Absolument. L'entraîneur. Absolument. Smeḥ-iyi kan, il y a une action dakini, ur neẓri ara, ur nefhim ara d acu yellan akkagi. Qrib i d-wwin iswi wis sin ṣḥab n Cclef. Donc, qrib i d-uxmen. Yessawal-iyi-d Ǧamal di Bni Dwala, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Netta ad yili le stade, hein. Netta. D'accord, aya. Azul a Ǧamal. Amek l'ambiance? I le stade i telliḍ? I le stade i telliḍ? Amek l'ambiance dinna? Amek, comment ça se passe dinna? Ah, l'ambiance très bien, terbeḥ 3-1 JSK. 3-1, ɛeǧben-ak yiswiyen-nni, c'est bon. Ah, très bon match ass-agi. Et le public, amek, ça va, c'est tranquille, ttɣennin, ttuqamen? Ah, kullec bien. Ah, bah, très bien. Alhamdulillah. Ah, bah, très bien, ihi. Inchallah ad terbeḥ, ad d-ternu iswi wis rebɛa imahat. Inchallah ad ternu wis rebɛa, wis xemsa, inchallah. Ah, oui, ilaq ad karṭunin ass-akini. Ilaq ad karṭunin. Absolument. Mbeɛd ad d-nemlil, ad nqeṣṣer mliḥ, a Ǧamal. Amek? Nniɣ-ak mbeɛd ad d-nemlil, ma yella kra d ajdid, siwel-aɣ-id. Siwel-aɣ-id. Inchallah, ṣaḥa. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Merci beaucoup. Tanemmirt, ṣaḥa. Aya, bslama. Ṣaḥa. Samir i Tubiret iruḥ, ur ẓriɣ ara ayen iruḥ, ad yeqqim en direct, amer d lebɣi ad teqqimeḍ a Samir en direct. Wagi yessawal-d s tilifun daxel n stade, donc ad s-id-nsel, il a la priorité, ad s-nsel. Win ad d-isiwlen i stade, il a la priorité. Azul. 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 Allô, oui, ad k-id-selleɣ. Aniwa? Murad, ha? Murad, Murad. Murad, lɛeslama-k a Murad, ça va, iɣab ṣṣut-ik, ha? Ata yessawal-d yiwen syina. Raju qqim kan a Murad, ad uɣaleɣ ɣur-k. Alu, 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 a Murad. Hder, hder, mi ara d-tessiwlem akka s téléphone ordinaire, ça nous coupe, mi ara d-yessiwel yiwen s Viber, yettkup. Acḥal le temps, acḥal le temps? Je n'ai pas pu avoir ni chaîne 2, ni chaîne 3. 3-1, 3 à 1. Voilà. Oui, acḥal le temps? Le temps, le temps, la ma zemreɣ ad k-id-iniɣ akka dans l'immédiat. Ɛiwed-d akka ciṭuḥ. Ɛiwed-d ad s-id-tesleḍ. Tasqam imezwura, ad Rebbi tanafa. Tanemmirt-ik, umbeɛd siwel-d s Viber i axir. Irbeḥ. Voilà, rbeḥ tafeḍ, ṣaḥa. Ala xir. Ṣaḥa. Merci. Yettkupi winat, donc. Allô? Allô? Allô, oui, lɛeslama. Yesselmek, mselxir, a Dda Muḥ. Fatiḥa si Paris. Fatiḥa si Paris, lɛeslama, ma Fatiḥa, ça va? Yesselmek, yesselmek, ça va. Donc, terbeḥ JSK, ça va bien, ça va. Voilà, absolument. 3-1, c'est bon. Akken ad ǧǧen ciṭṭaḥ lɣaci tranquille la JSK. Akken i daɣen ad tugaden CRB le prochain match. Absolument. D'autant plus, atan CRB texṣer, hein. 1-0, waqila ifuk le match, hein. Ah, c'est mieux, c'est mieux, ilaq ad tmarki plus que ilaqen, xaṭer akken i ma tuzga-d akked yiwen d le deuxième ad ilin sin, neɣ le premier ad ilin sin, ilaq ad tesɛu aṭas les points quand même. Absolument, absolument. Inchallah, inchallah. Xaṭer twaliḍ les scores, qerben akk les classements, amek i xedmen les classements-agi neɣ di Lezzayer, bizarre, qerben akk. Absolument. D awal lɛali. Inchallah, voilà. Inchallah, ça va, ça va. Twalaḍ le match deg les directs-nni sur internet, neɣ ur twalaḍ ara? Non, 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 non. Parce que amra ad tqelbeḍ s win d akan direct, tzemreḍ ad twaliḍ ur d-yettbin ara mliḥ, ɛla kulli ḥal, les joueurs, mais yettbin-d une vue d'ensemble, akka, ma yella le but, neɣ Non, l'essentiel ad tmarki a Dda Muḥ, c'est pas grave. L'essentiel, ɛla kulli ḥal, ad d-tawi les buts, wa xlaṣ. Voilà. Voilà. On ne sait pas pourquoi il n'est pas télévisé, les matchs-agi n JSK, les deux derniers-agi. Ur sen-fkan ara l'importance, neɣ ur neẓra ara, wallah ma neẓra, neẓra ara. D acu am C'est bizarre, c'est bizarre. Akka l'AS Uclef, quand même, c'est l'équipe n Medwar, l'équipe, le président de la Ligue de football. Donc, ur nezmir ara ad as-nini, il ne va pas favoriser son équipe. Annect-agi, c'est des louchoques, c'est bizarre. Non, c'est des choix, peut-être l'ENTV, la télévision algérienne, c'est des choix commerciaux, hein, par rapport à les sponsors, hein. C'est par rapport à les sponsors. Inchallah. Voilà. Inchallah. Tous les cas. Allô? Allô, allô? Allô? Fatiḥa di Paris i d-tessawel. Les choix, on peut pas, ur nezmir ara ad nekcem ɣur-sen. Allô? Axir a Dda Muḥend. Axir, lɛeslama. Ça va, lḥemdullah. Anwa i d-yessawalen? Ça va. Karim, Karim si Paris. Karim si Paris, lɛeslama-k a Karim, amek? Ah, quand je vois le score, il est toujours 3-1, Dda Muḥend, hein. Voilà, 3-1, c'est bon. C'est bon. Lḥaǧa yelhan belli l'attaque tbouge, hein, ass-agi, on a marqué trois buts. Absolument. Ça a changé un peu les habitudes de la JS Kabylie. Absolument. C'est une bonne chose. Absolument. D ṣṣeḥ. Et Inch'Allah, ils vont marquer un quatrième, un cinquième. Absolument, Inch'Allah. Tout à l'heure, avant la fin de la rencontre, CRB et kud akken telɛeb tura, kud Bagra, c'est ça? Biskra, Biskra, Biskra. Biskra, Biskra. Voilà. Niqal, voilà, 1-0. Ils ont fait une erreur sur le site Flash Résultat. J'étais content. Finalement, ils ont rectifié. Ah, dommage. Amek ils ont rectifié? Après, ur ẓriɣ ara ma kksen-asen le but-nni neɣ lḥaǧa, parce que c'est marqué 1-0 pour Biskra. Normalement, c'est 1-0. Normalement, il faut que le match 1-0. Normalement, hein, mais on va le vérifier mbeɛd. C'est que c'est 1-0, c'est officiel. Mazal, mazal, nniɣ-ak-id nekkini, imi walaɣ ayen-nni, normalement, c'est 1-0. Ah, ça, c'est une bonne chose parce qu'ils ont rectifié. J'ai laissé 0-0. Non, non, 1-0. Terbeḥ Biskra. Ah, c'est une bonne nouvelle, hein. Ça fait, on a 4 points, hein. Oui, oui. Inch'Allah, mec, mais bien sûr. Logiquement, normalement, on est à 4 points. On est prêt, on est prêt. Cwiya, cwiya, Dda Muḥend. Ad tt-id-nawi di lfili. Absolument, absolument. Mazal, mazal championnat, mazal, voilà. Nekkini ttmenniɣ kan ad nekfu premier, comme ça les détracteurs, ils vont fermer. Ouais, ouais. Ils vont fermer leur gueule. Désolé pour le terme, mais voilà. Parce qu'il y a trop de blablabla, blablabla. Inchallah, inchallah, ikemmel match akka. Absolument. C'est où les de Kelna. Tanemmirt-ik, merci. Inchallah, inchallah, il y aura plus de buts, l'attaque n JSK ad tmarki encore. Inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Tameddit, inchallah, a Dda Muḥend, ma nemɛawad, ad neǧǧ lweqt, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ. Ouais. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Saḥit, a Dda Muḥend, bon courage, hein, pour le travail que tu fais, hein. Franchement, bon courage. Merci. Eh ben, très bien. Il faut que le match, CRB akked Biskra, 1-0 pour Biskra. Voilà. Ah, mais là, parfait, voilà, parfait, normalement, voilà. Hein. Et voilà, eh ben, c'est une bonne nouvelle. Voilà. Tanemmirt-ik, merci. Saḥit a Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Merci. Voilà, donc c'est une bonne nouvelle, ass-akini, deux bonnes nouvelles. Terbeḥ la JSK 3-1, u texṣer CRB 1-0. Ah, et le prochain match, c'est la JSK contre la CRB. Di 20 août, 20 août, les supporters n Leqbayel. Ça va être un match, ma leɛben dinna, hein. Voilà. On espère que, on espère ad yuxem, ad tali. Voilà. Voilà, yettkemmil le match, mazal-it tlata yiswiyen ɣer yiwen gar la JSK akked l'ASO Chlef. Donc, dqiqa wis sin, yewwi-t-id Ben Crifa, dqiqa wis tlata, yewwi-t-id Ben Crifa, dqiqa tis 56. Voilà. Ncallah ad d-rnun wiyaḍ, c'est ce qu'on souhaite, hein. Voilà. C'est ce qu'on souhaite. On souhaite ad d-rnu iswi nniḍen, ncallah. Voilà. Voilà. Yettkemmil, tzemrem ad tessiwlem, ma tebɣam ad tessiwlem. Azul. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Naṣer si Sidi Ɛic. Naṣer si Sidi Ɛic, lɛeslama-k, ça va? Imi terbeḥ JSK kan, ça va. Voilà. Wallah, helkeɣ cwiya, terbeḥ JSK. Twala. Allah, d lɛali saki. Il faut des skios. Tura, akka, ad ǧǧen cwiya mellal, sruẓ ara aqerruy. Kul ass, kul ass, kul ass, kul ass, bzaf. Gumman ad setḥin. Ncallah, ass-agi ad aɣ-sferḥen. Il y a des contre-attaques n Chlef, hein. Il y a des contre-attaques, voilà. Le match i d-iteddun, ncallah, ad yaɛer. Ça va être un match un peu difficile. Contre le CRB au stade du 20 août, ça va être un match difficile. Ça va être un match difficile. Winna i d, ad yuɣal d winna i d le tournant. Voilà. C'est le tour, enfin, le tournant. Disons, c'est le tournant. Enfin. Enfin. De toute façon, bɣiɣ ad d-iniɣ, quand le CRB terbeḥ, neɣ ur terbiḥ ara, il faut pas ad neldi iqmacen. Terbeḥ, lḥemdulillah, ur terbiḥ ara, c'est rien. Absolument. Il faut pas ad nhedder. Attan contre-attaque, contre-attaque. Surtout qu'un contre-attaque. Contre-attaque. C'est une contre-attaque, la JSK tura, hein. Iswi wis rebɛa. D iswi wis rebɛa, yewwi-t-id Toubal. Ah, voilà, et voilà, 4-1, 4-1, ça va être, ah, bah, bah, bah. Ça carbure, hein. Anɛam? Ah, xẓer i Facebook, ma tufiḍ. Ur zmireɣ ara ad k-id-iniɣ. Ur zmireɣ ara ad k-id-iniɣ. Ha? Tesɛiḍ Facebook, neɣ xaṭi? Ima tesɛiḍ, ad ak-iceyyeɛ ɣer lien, mi atan ur tesɛiḍ ara Viber, ur tesɛiḍ ara nnumru. Akkagi bac ad t-id-identifier, bac ad ak-iceyyeɛ Viber-inek le lien. C'est un numéro, imi d-tessawleḍ, raǧi-d kan, raǧi-d dqiqa, ṣber-iyi dqiqa, ad seyyiɣ ad k-fkeɣ le lien bac ad twaliḍ Ayennat, le direct sur une page Facebook. Il y a un Kečč, les pages Facebook, ma tufiḍ-t-id. Lmuhim, bɣiɣ ad d-iniɣ, ass-a urgaz-agi ad ixdem. Oui. U mebṛuk ɛlina. Absolument, absolument. D awal lɛali. Dda Muḥend, ad ǧǧeɣ wid akken nniḍen. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tsawleḍ. Voilà. Ah bah, tanemmirt-ik. ما فيهاش، ما فيهاش، ça y est. Voilà. كسروها akka اليوم. Ihi, Allô? Allô, allô. السلام عليكم. Azul, ɛeslama, anwa i d-yessawalen? Belɛid Ɛin Ṭaya, Belɛid Ɛin Ṭaya. Ɛeslama-k a Belɛid, ça va? Ça va, i keččini, ça va? Wellah, ça va, lḥemdullah, atan 4-1, 4-1. Ass-agi, sawleɣ-ak i lǧemɛa-nni iɛeddan nerbeḥ 1-0, ass-agi nerbeḥ 4. Ah, twalaḍ, 4-1, c'est beaucoup, hein? Ah, c'est beaucoup, ça commence à tseggem, ncallah. Ncallah, ncallah, wa tt-libérer tura akka ar zdat, ça va être vraiment une grande équipe, hein? Ad tt-libérer, ncallah, lukan ad ten-hennin kan ad xedmen, ad ten-ǧǧen ad xedmen tranquille. Oui, oui, oui. Ur ten-hennan ara, ur ten-hennan ara. Oui, oui. Trop de pression, trop de pression ɣef les joueurs msakit. On a des très bons joueurs. Atan, akka, akka, les supporters, acu tebɣiḍ, nettḥiri, nebqu ad nerbeḥ, coûte que coûte. Malheureusement, ttwaliɣ ar lestad, ttwaliɣ bdan kra yettṣabuṭin, ttecɛalen inaten, ttecɛalen des fumigènes, ad ten-id-ḍeggren ar lestad diɣenni, ad d-awin un huis clos, hat, hat. Ẓriɣ wikini ma d les supporters n la JSK dɣa neɣ d iɛdawen n la JSK wikini. Ah, c'est pas normal, c'est pas normal. C'est pas normal. Ah, ceɛlen diɣen les fumigènes. Wala ɣur-k kan i nesmeḥsisen, ulac ur tilivizyin ara. Voilà, voilà. Acu tebɣiḍ ad d-nini? Ncallah, ula d CRB yexṣer ass-agi. Yexṣer, bah, lḥemdullah, tant mieux. Akka, akka, navansi ciṭuḥ. Allô? Absolument. Non, parce que, semḥ-iyi, ttsurveilleɣ ayen diɣenni, en même temps, imi d-heddreɣ yid-k, ttsurveilleɣ la suite des événements et le stade. Donc, c'est pour ça, parfois, je me déconcentre. Ssawaleɣ akken timeddiyin, wala akken ntabaɛ à chaque jour, ssawalen ur d-nettɛedday ara. Acu ad d-nini? Oui. Ama ɣef Mellal, ama ɣef JSK, ɣef ayen iḍerrun akk dinna, nekkini zemreɣ ad d-hedreɣ, ẓriɣ ciṭuḥ, xaṭer sɛiɣ lqahwa di Tizi Wezzu, donc ẓriɣ akk acu i iḍerrun ciṭuḥ. Ttwaliɣ, yerna ttabaɛeɣ JSK deg l'équipe. Oui, oui. Voilà. Ar tameddit, ncallah, ma neṭṭef-ik-id, ma iṣaḥ-aɣ-d wawal. Tanemmirt-ik, ncallah, bien sûr, pourquoi pas, ɣef 9 d asawen. Tanemmirt, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Aya, bqa ɛla xir. Aya, beslama. Donc, Ṭubal yewwi-d iswi wis 4 di dqiqa, voilà. Tanemmirt-ik, aya, merci. Ttkupiwt, imi ara truḥem, ilaq ad ttkupim la communication bac ad ssiwlen wiyaḍ. Azul. Madame wa. Azul, lɛeslama, aniwa? D Munir si Paris, win i k-id-yessawlen iḍelli. Lɛeslama-k a Munir, ça va? Aql-aɣ ass-agi nefṛeḥ, imi déjà aql-aɣ rebɛa les buts. Absolument. Ijbed Rebbi, yesla-yi-d iḍelli l'entraîneur mi k-d-nniɣ belli akken ad yesbuji cwiya l'attaque, ma les attaquants akk d-markan rebɛa-agi. Yeɛni d lferḥ ameqqran, yeɛni. Absolument. D ayen lɛali. Akken ad ǧǧen kan ad xemmen, wallah, déjà aql-aɣ nuɣal-d à la deuxième. 4 les points gar CRB. Oui. Alors, kan ad ǧǧen cwiya ad xemmen, wallah, xaṭer walaɣ cwiya en direct, llan wid ixemmen en direct, wallah, xemmen bien, lxedma lɛali xemmen ass-agi. Ah, bah, très bien. Yeɛni, irkelli, mačči ḥaca l'attaque, mais xemmen irkelli, yeɛni, leɛben, leɛben merra. Ils ont bien joué merra. Ncallah, arma ad ǧǧen ad xemmen, parce que ur sersen ara meḥsub iḍarren-nsen kan akkagini. Absolument. Bɣan ula d nutni ad awin championnat. D awal lɛali. Oui. Voilà. Et ben, après, les supporters, llan wigad bien daxel, c'est des vrais supporters de la JSK, llan kra, c'est pas des supporters pour moi. Nwala cɛel les fumigènes, ayen akk, ma ilaq. Voilà. C'est un D annect-nni, puisque tura rebḥen 4-0, wala belli tebda ad tuɣal, après, akken teẓram irkelli, meḥsub neẓra irkelli exact, meḥsub d acu yeḍran irkelli. Oui, oui. Bac ad d-nawi daɣen à huis clos daɣen ikit, bac Voilà, les huis clos daɣen, voilà. Voilà, sabotage. Voilà. Ouais, voilà. C'est malheureux, hein. Mais pour moi, kini, c'est pas des supporters de la JSK. Bien sûr, bien sûr. Pour moi, c'est pas des supporters. Nekkini, daymi ttabaɛeɣ la chaîne-agi-inek, live, avec, ḥaca ayen iṣeḥḥan kan i d-tawiḍ daxel. Ncallah, nekkni ad nsawi kan ayen zeddigen, mada bina ad Nekkni la, d annect-nni, des fois, la, kerheɣ ad kecmeɣ daxel Facebook-iw, bac des fois ẓerreɣ ara kan d wa ṣṣeḥ. Absolument. Alors, daymi des fois ufiɣ-d la chaîne-agi-nwen, tabaɛeɣ toujours. Eh ben, tanemmirt-ik, merci, merci beaucoup. Aql-aɣ fidèle toujours à la chaîne-agi-inek. Voilà. Et kini, ṣaḥit a Dda Muḥ, tanemmirt-ik. Inchallah, la victoire la semaine prochaine. Et la semaine prochaine, je pense, ad iliɣ dinna, ad waliɣ le match n Tizi. Eh ben, très bien. Ad nruḥ ad nwali CRB, ma ǧǧan-aɣ. Voilà. Voilà. CRB, normalement, la semaine prochaine. Oui, oui. Prochain match, CRB. Voilà. Voilà, ad nruḥ ad nwali le match, hein, c'est un bon derby. Absolument. Ah, ça va être un très bon match. Ah, ṣaḥit, Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Aya, ɛla xir. Azul. Azul a Dda Muḥend. Ala, sslama, anwa i d-yessawalen? Allô? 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 Ur k-nsell ara. Nsell, nsell a Dda Muḥend. Hḍer ihi, hḍer ihi. D acu, tessusmeḍ neɣ? Amek? Tessusmeḍ, tessusmeḍ. Nniɣ-ak-id hḍer. Ah, c'est pas normal, argaz-akini. Llan kra, c'est pas normal. Caɛban. Azul. Azul a Muḥend, nekk i d-yuɣalen, ah? Maɛlic, lɛeslama-k. Oui. D acu ara d-ternuḍ? D acu ara d-iniɣ, ass-agi aql-aɣ nefṛeḥ, nefṛeḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Oui, oui. Ça va être de bon augure, akken qqaren akkenni, pour la semaine prochaine. Inchallah. Wejden mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad nefk tiɣrit i CRB daɣen. Oui. Inchallah. Voilà. Oui. Inchallah, ad aɣ-d-sferḥen ssmana tayeḍ. Parce que ssmana tayeḍ, inchallah, ad d-nerr au moins 3-0 nni ɣef kan dagi, ad ten-id-nerr dihin. Ma ulac. L'essentiel ad ten-nerbeḥ. Oui, oui. C'est l'essentiel. Xas ur leɛben ara ballon, hein. Kan ad d-awin les 3 points. Absolument. Axaṭer le match n ssmana tayeḍ, d winna akk i d ṣṣeḥ pour la JSK. Absolument. U ncallah, ncallah ad aɣ-d-sferḥen bac ad naf ciṭuḥ n talwit, ad d-teɣli ciṭuḥ n talwit ɣur-neɣ, ncallah. Absolument. D awal lɛali. Voilà. Ad k-ǧǧeɣ ihi. Tanemmirt-ik. Balak tameddit, ncallah. Ncallah, ɣef 9 ad nsawel ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ yid-neɣ. Sujet, ncallah. Bien sûr, avec plaisir. Tanemmirt-ik, wa d Rebbi. Jmaɛ. Tu fais du bon travail, hein. Ah, bah, ça, merci. Merci beaucoup. Merci. Xerṣum keččini, tu es, amek i k-qqaren akkenni, dans le droit chemin. Ur tettmaleḍ la ar dagi, la ar dagi. Voilà, ncallah, ncallah, nawi abrid lḥeqq. Informations iṣeḥḥan, y a pas de rumeur, c'est formidable. Ah, bah, très bien. Tanemmirt-ik. Ah, ṣaḥit, ṣaḥit, ad iɛan Rebbi, hein. Merci beaucoup, jmaɛin. Tanemmirt-ik. Tanemmirt, winna sakini, keččini, ruḥ, yella win d-isawalen, axir ad d-iɛiwed tikkelt nniḍen, parce que, voilà, mazal, donc, yiwen, rebɛa yiswiyen ɣer yiwen, rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Voilà. Rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Voilà. Rebɛa yiswiyen. Rebɛa yiswiyen. 4 yiswiyen ar 1, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen, qrib ad ifak lmatch. Qrib ad ifak lmatch, mais mazal. Dqiqa tis 84, mazal 6 dqayeq. Mazal-d 6 dqayeq. Anwa i d-yessawalen dakini? Allô? Wa ɛlikum lɛeslama, aniwa? Samir g Iɣzer Ameqqran, Iwzellagen. Lɛeslama-k, ça va? Amek? Labas, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Wellah, ass-a kan nefreḥ mliḥ akk a Dda Muḥend, yuɣal-aɣ-d ṛṛuḥ mliḥ akk ya. Oui. Mi ara nesker akka JSK trebbeḥ s igemmaḍ lɛali, wellah nefreḥ mliḥ akk ya s-yes. Absolument. Oui, oui. Ma, amek i s-qqaren, nessaram ad nruḥ ad nzer lmatch, mais Allah ɣaleb d ixeddamen, même deg la télé xeddmen azekka, ruḥ tilifizyu, les matchs n JSK, wellah, c'est malheureux i xeddmen akka-gini. Non, wakini balak c'est des choix, balak, muqel kan. À part JSK. Balak c'est des choix, les annonceurs, il faut pas croire, hein. Parce que deg wacḥal aya, ɣef tilifizyu, ulac, ur nefhim ara i wacu akka-gini. Mais maɛlic, mais nekkni akken yebɣu yili lḥal, jamais nṣubb ar d akessar. Bɣiɣ kan ad nesɛeddi un petit message i les supporters. Ad ǧǧen ciṭuḥ l'équipe akkin à la fin de saison, inchallah. Voilà. Parce que mačči d lmamu i ixeddmen ccwal tura. Parce que ccwal tura ur ilaq ara, parce que chaque fois nxeddem ccwal, ur ilaq ara, aql-aɣ nẓer sur YouTube, ma xeddmen les fumigènes, mačči ttqelliben wagi, ttqelliben ɣ-suspendin, wellah ma ilaq. Voilà, voilà. Parce que mačči chaque fois d-nuɣal, ad xerẓen, chaque fois d-nuɣal ad xerẓen. Wellah ar bɣiɣ ad k-sɛeddiɣ message, ad s-tesɛeddiḍ i Mellal. Mačči akka, mačči akka. Umbeɛd, siwel-iyi-d en privé, ma yella kra ad as-ssiwḍeɣ, y a pas de problème. Voilà. D'accord. De toute façon, inchallah ad d-nali wis xemsa. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci. D'accord, a Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Slama. Allô, anwa i d-yessawlen syin? Viber? Allô. Allô. Allô, a Dda Muḥend, uɣaleɣ-d, d Samir si Tubiret, Samir i Tubiret. Ayen i tkupiḍ a Samir, ayen i tkupiḍ? Parce que ada ur fhimeɣ ara mliḥ a Dda Muḥend, nniɣ-as balak theddreḍ d wayeḍ, c'est pour ça. Non, nniɣ-ak qqim en ligne. Maɛlic, c'est pas grave. Maɛlic. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, semmeḥ-iyi dqiqa. Non, xlaṣ, xlaṣ, dayen, c'est une action kan niqal i d-yeḍran rrif les balles la JSK. Voilà. Ihi, d acu i tebɣiḍ ad aɣ-t-id-tiniḍ a Samir? Nniɣ-ak-d a Dda Muḥend, mi d-ssawleɣ leɛca-agi, nniɣ-ak si le match n Belɣerbi, il a confirmé. Enfin, yefka-as l'occasion, il a confirmé, il a fait un très bon match. Absolument. Et franchement, je suis content. Absolument. Plus, nebɣa ad nerr tajmilt i l'entraîneur-agi parce que mi d-yusa akken ur yesɛi ara aṭas n lweqt bac ad yexdem les changements qu'il faut. Atan tura ibeggen-d c'est un entraîneur qui travaille sur le terrain. Les choix tactiques-nnes lhan. Donc c'est un très bon secours. Donc, franchement, c'est ḥaǧa yessefraḥen ɣer zdat. Voilà. Absolument. Muḥend, c'est vraiment, c'est un très bon secours pour le moral. Et les joueurs ad ilin à l'aise pour le prochain match. C'est un bon coup pour le moral positif. Mačči ḥaca kan les joueurs, les supporters, les dirigeants, tout le monde. Voilà. Exactement, a Dda Muḥend. Mais a Dda Muḥend, oui, llan kra n lɣaci ssawalen-d, c'est très bien, ad nesmeḥsis, ttaken-d ṛṛay yenfɛen. Mais llan kra, a Dda Muḥend, ur ẓriɣ ara, sliɣ i yiwen, dinna yenna-k Crifa. Non, faut pas critiquer. Ouais, bien sûr. Crifa, c'est un très bon joueur, meskin. Eh, justement, nniɣ-as. Franchement, a Dda Muḥend, Ben Crifa d mmi-s n tfamilt. Eh, voilà, non, llan kra ad ak-id-kecmen, ad k-inin, ma maɛlic, a Dda Muḥend, ad k-id-steqsin, umbeɛd ad d-iserreḥ yir lehḍra. Eh ben, c'est malheureux, d acu ad s-nxemmem? Atan a Dda Muḥend, Ben Crifa ttkritikin-t kra. Atan ass-agi, il a fait un très bon match. Il fait une passe de but. Et il a un très, très bon match. Mmi-s n tfamilt, ixḍa lmacakil. Absolument. La JSK et tout, qu'est-ce que... Oui. Yettɣiḍ lḥal, quand même. Bien sûr, yettɣiḍ lḥal. Imagine, d kečč, yiwen ad d-iruḥ kan akka, ad k-id-iḍegger fell-ak, ad k-yini kečč d diri, kečč d akka, kečč akka. De quel droit? Ur ẓriɣ ara imdanen acu ɣef i xeddmen akkagi. A Dda Muḥend, teẓriḍ, ad k-d-iniɣ a Dda Muḥend, Ben Crifa-nni, Ben Sayeḥ. Ɛeddan yiwet lxeṭra ttqeṣṣiren akked warrac-nneɣ, iba d arrac n tfamilt. Ḥemmlen mliḥ JSK, Ben Sayeḥ, Ben Crifa-nni. Bien sûr. Famille, ttwarebban, ttwaɛeqlen, ḥemmlen mliḥ la JSK. Vraiment, c'est grave, lɛibad yeskritikin ur ssinen ara lɣaci. C'est ça qui est malheureux, quoi. Absolument. Wallah. Il faut pas, Dda Muḥend, twalaḍ, ẓẓan-as ak-d-ikk leṣlaḥ. Ad tḥeqreḍ yiwen, yezmer ḥad win ad k-iṣubi. Absolument, oui, oui. I wallah lɛaḍim, ayen ttaḥqaren kra les joueurs, les joueurs-nni yezmer lḥal ad s-tefkeḍ l'occasion ad d-ibeggen ayen akk ur tebniḍ ara. Par ayen ass-agi les joueurs d-skecmen, ḥeqren-ten akk yagi iɛeddan, ass-agi fkan-d un très beau match. Absolument. Inchallah, ad kemmlen akkagi u xlaṣ. Voilà, tout ce qu'on souhaite. A Dda Muḥend, bah, non, a Dda Muḥend, il a l'espoir, parce que l'entraîneur-agi, il a dans le crâne, a Dda Muḥend, yesɛa Oui, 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 c'est un très bon entraîneur. Absolument. Wallah, yecba-yi-d Rebbi, ur yesɛi kan lweqt. Absolument. Inchallah, inchallah, ad yerbeḥ, ad nerbeḥ fell-as, u ad yerbeḥ yis-neɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Inchallah, a Dda Muḥend. Merci beaucoup. Neḍfer-ik le match, c'est un plaisir. Merci beaucoup. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Bqa ɛla xir, a Dda Muḥend. Slama. Ih, akkagi, qrib ad ifak le match. Aql-aɣ di dqiqa tis 90, di dqiqa tis 90, la JSK terbeḥ 4 yiswiyen ɣer 1. Voilà, c'est une bonne, hein, c'est un bon score. D'accord. Ǧuta ad ifak lmatch akini, umbeɛd ad nuɣal ɣur-wen wid i d-issawalen, axaṭer les dernières minutes nebɣa ad nẓer comment. Aywa. Allô? Ah, désolé. Aywa. Déjà, nesɛa un petit problème technique kan akka, je vais essayer de le régler. Aywa, aywa. Dqiqa tis 90. 4 yiswiyen ɣer ulac gar la JSK akked l'ASO Chlef. Voilà. Tzemrem ad tessiwlem, atan yella yefteḥ le micro ouvert, le micro est ouvert, hein. Llan wid i d-yesyan ad ssiwlen, yeḍra-yaɣ-id un problème technique. Tzemrem ad d-tɛiwdem ad tessiwlem, ma tebɣam. Voilà, anwa, anwa, anwa? Allô? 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 Allô, Dda Muḥend. Lɛeslama, aniwa? Lɛeslama, c'est Halim de Lille. Lɛeslama, ça va? Ça va, Dda Muḥend, très bien. Donc, bac ad nini kan un petit mot par rapport à le match n wass-agi. Donc, c'est un match qui va rebooster un petit peu le moral des troupes, comme on dit, et qui va permettre à l'équipe de préparer sereinement le prochain match. Absolument. Inchallah. Inchallah. Voilà, donc effectivement, là, je suis allé sur les changements ass-agi de l'équipe. Oui. Donc une composition un petit peu inédite, surtout de l'attaque, avec Derradji, El Toubal, Gharbi. C'est des changements qui ont apporté leurs fruits. Oui. Et donc ce score-là d'aujourd'hui, il va permettre effectivement de calmer un petit peu les esprits, de laisser les gens travailler tranquillement. Semmeḥ-iyi kan dqiqa, semmeḥ-iyi dqiqa, semmeḥ-iyi dqiqa. Waqila tfuk temlilit, waqila tfuk temlilit, 4 yiswiyen ɣer 1 gar la JSK akked l'ASO Chlef. Voilà. Donc, confirmation d'un très bon score pour cette journée. Absolument. Qui va permettre, je disais, à l'équipe de préparer sereinement la prochaine sortie. Oui. Rebooster le moral des supporters, bien sûr. Absolument. Et calmer les esprits au niveau de la direction. Voilà, au plaisir de vous retrouver ce soir lors de votre émission. Absolument, absolument. Inchallah, inchallah, inchallah ad kemmlen akkagi. Il y a un entraîneur qui connaît mieux le métier. Xas akken ur s-fkan ara niɣ alaynet, ur s-fkan ara la qualification, inchallah ad qualifien, u ad ikemmel lxedma-s. Tfuk temlilit, 4 yiswiyen ɣer 1, C'est terminé, le match est terminé, gar la JSK. Très bien. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend, bonne continuation. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ ula d keččini. Aya, ɛla xir. Merci. Tanemmirt. Slama. Aya. Akkagi ihi, tfuk temlilit gar la JSK akked Ɛmiruc, akkagi. Azul. Azul a Dda Muḥend, ça va? Ɛmiruc, d acu-t akka, winna akka ad tessawaleḍ, ad teskupiḍ, ad tessawaleḍ, ad teskupiḍ. Non, c'est pas... Ass-agi tesɛiḍ problème technique a Dda Muḥend. Non, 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 d keččini i yesɛan un problème. Ur ẓriɣ ara d acu-t, ma d llɛeb neɣ d acu-t. Waḥed n rebɛa iberdan ad tessiwleḍ, umbeɛd ad teskupiḍ. Pourquoi? La, la, ur leɛbeɣ ara ccɣel-agi a Dda Muḥend. Ah, ben, d ayen i walaɣ, malheureusement, je l'ai constaté. Je te respecte, je te respecte am baba. Wiyaḍ ssawalen-d akkit normalement, ad tekkiɣ, je le valide, ad d-yehder, kečč ur d-theddereḍ ara, umbeɛd ad tkupiḍ, umbeɛd, non. Ça a coupé weḥd-s a Dda Muḥend. Xlaṣ, maɛlic, maɛlic a Ɛmiruc. D acu ara ɣ-d-tiniḍ a Ɛmiruc? Tferḥeḍ neɣ xaṭi? Ah, ass-agi la JSK n zik i nwala, ah. Wallah. Tferḥen-aɣ bien, bien. Eh ben, très bien. 4-1, c'est bon, hein. C'est bon, hein, c'est un bon score. Beau fixe. Inchallah, kan ad kemmlen kan akka Dda Muḥend. Voilà, il faut pas se précipiter. Mazal tura, mazal 11 matchs. Oui. Il y a 30, شحال tura, 33 points à jouer. Il y a de l'espoir, hein. Oui, absolument. Ass-agi, on a vu la touche, l'entraîneur. Il commence, il tisse les joueurs. Oui. Donc, nwala, isem-is Darradji, Darradji, c'est un très bon joueur, a Dda Muḥ. Absolument. Ah, ass-agi, même si, je sais pas si tu as vu le quatrième but. Oui, oui. La passe directe. Et ça y est, c'est un contre-attaque. Yefka-yas avec l'extérieur des pieds, yeffeɣ direct, s-yefkan i Tobal, il marqué. Absolument. C'est ça la relance. Vite fait. Absolument. Yettplasi mliḥ iman-is, même pour la couverture, yesɛa une couverture orientée. Normalement, win ay yilin deffir-s, ad iẓer anda yekuvri. Absolument. Mazal cwiya Lɛerfi, mazal l'expérience, avec le temps, c'est ça. Oui, oui. En tous les cas, ça viendra, inchallah. Voilà, c'est un beau match. Franchement, c'est un beau match. Absolument. C'est une bonne chose, voilà. Tura narǧu kan avec le CRB ad nerbeḥ, xlaṣ. Inchallah. Championnat normalement, là. Inchallah, aseggas-akini, normalement, neɣ, ur zgelli, mlaleɣ-d dakini kra n tulawin dakini di lestad, dɣa d winat, deg ubrid n Tizi Uzzu, il y a eu une marche akkenni, llant kra n tulawin, ɣennant-d ɣef JSK, d'ailleurs, ma ad d-sɛeddiɣ akka ciṭuḥ d acu i d-ɣennant, d yiwet la troupe, ḥaqiqa, n tulawin ḥemmlent ad sawint izlan akk i ttawin Leqbayel zik, donc, je les ai enregistrés, sɛeddaɣ-awen-id kra les vidéos, ɛla kulli ḥal-nsent. Mazal ad d-rnuɣ tiyiḍ, anda akka nitenti dɛant-as, ttmennint ass-akini ad terbeḥ la JSK. Attan terbeḥ. Ay a baba ccix, aseggas akka tnawit, yiwet tenna-d, xas ur newwi ara la coupe, ad nawi championnat, inchallah. Voilà. Inchallah, inchallah. Bah, afud igerrzen a Dda Muḥend pour le travail i txeddmeḍ. Eh ben, ṣaḥa, merci. Merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aṭas, aṭas. Merci beaucoup, Amirouche. Aya, bqa ɛla xir. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci a Dda Muḥend. Ṣaḥa, aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Merci. Voilà, ihi, ma tebɣam, dɣa ad d-nsel i tulawin akkenni i d-ittɣennin zgelli, llan wid i d-issawalen ɛla kulli ḥal, ha-t-an llan wid i d-issiwel, umbeɛd ad ikupi, ur neẓri ara acuɣef. Est-ce que c'est un problème technique ɣur-neɣ, neɣ c'est un problème dakini n Viber, ur neẓri ara. Ad d-nsel i tulawin akkenni. Dali la vidéo. La Kabylie, la JSK d tamaziɣt. La JSK d tamaziɣt. Kkren fell-as imawlan-nneɣ, ula d nekkni ad nekker, aql-aɣ yid-s. Awi-d les supporters, ad ilin afus deg ufus. Ad ɛawnen lǧuṛa ma tekfa. Ay ama la fin de l'année, aseggas ad ifukk wamek ad ḍefreɣ 20 mlal. 20 mlal d argaz, iruḥ-d s nniya, iɛawen Imaziɣen, iddabeɛ, yexdem ɣef tugdut, yexdem ɣef yidles. Ad iniɣ Crif Mellal, yakk wigad iɛeddan ukren xedɛen, ma d wagi yesɛa nniya. Deg ma ad s-xedmen akkagi, nekk ad iniɣ les supporters, ad ten-yawi Rebbi d ubrid. Ilaq ad d-serrḥen i les supporters ad ruḥen ar stade ass-agi. I wakken arrac-nni ay yeɛban, ad sɛun afud. I wakken ad rebḥen. Rran-asen deg uqerru-nsen, deg wakken xeṣren tura. Rran-asen tikti. S tuggdi ay yeɛban, s tuggdi. Deg mi ɣ-xeṣren. Wama ul-nneɣ yebɣa. Nebɣa yakk la JSK d tamaziɣt. La JSK d la Kabylie. La JSK d Meɛṭub Lwennas. Iɛumm-d wagu tamurt. Nettru argaz tameṭṭut. Mi ɣ-d-nnan Lwennas yemmut. Ad ttrun yakk Imaziɣen. Ad ttrun yakk Imaziɣen mi ɣ-neqqen deg imusnawen. A Lwennas, a Lwennas, deg ubrid-ik nedda. A Lwennas, Rebbi ad k-yerḥem, deg ubrid-ik nedda. Iɛumm-d wagu tamurt. Ay aḍu i d-isuḍen, yegla-d s, ay aḍu i d-isuḍen, llan-d yegla-d s rrehba. A lexbar-nni ɣ-d-yewwḍen, win akken ɣef wayeg ur nebna, d Lwennas i yemmuten, tesruḥ yakk medden merra. D Lwennas i yemmuten, ma tḥezneḍ a Timuzɣa. Ayen akk i d aɣ-d-teǧǧiḍ, ad tidir deg tsuta. Tanemmirt. Tanemmirt. Voilà, tamasit tella tayeḍ. Taneggarut. Mazal ad d-nawi ɣef tulawin akini d-yekkan, teẓram ass akini d ass useggas amenzu n lḥirak. A Meḥmud, ma tzemreḍ ad tṣebreḍ ciṭuḥ, ad fetḥeɣ Viber, ad d-tessiwleḍ bac ad d-nɛeddiḍ vidéo. Ma tzemreḍ ad d-tɛiwdeḍ akka dqiqa neɣ snat. Dqiqa neɣ snat, wa ẓriɣ ma tessneḍ, ma tessenziḍ directement aynat. Anda tzemreḍ ad d-tessiwleḍ tura, a Meḥmud, le Viber yefteḥ. Ma tebɣiḍ ad d-tawiḍ awal, umbeɛd ad neḥbes le direct, nebɣa ad nessiwel à gauche à droite bac ad d-nawi les réactions, balak ad d-nawi la réaction n Crif Mellal, on va essayer ad as-nessiwel. Allô, azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid. Amek i tettiliḍ, ça va? Ass-agi a Dda Muḥend Saɛid, ulac wi yellan ara, ça va. Ah, twalaḍ, ah? Nekk fkiɣ-awen-id un score 3-1, atan teffeɣ 4-1, maɛlic, ɣelṭeɣ. 4-1, 4-1, Dda Muḥend Saɛid. Ih, nniɣ-ak-id, nekk fkiɣ-d le score-nni, le pronostic 3-1. Umbeɛd yeffeɣ 4-1. Voilà. 4-1, imarki Belɣerbi, Ben Sayeḥ, Ṭubal daɣen imarki-d but ass-agi, Dda Muḥend Saɛid, Lejwani Libya, akked Suyad. Oui, oui, oui. D acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit? D acu ara d-tiniḍ? Nɛid, Dda Muḥend Saɛid, nɛid, ilaq ara les supporters, acḥal tikkal i d-nenna, ilaq ara les supporters ad qelqen, nɛid, xaṭer pour avoir un groupe, il faut du temps cwiya. Oui. Tfehmeḍ? Nɛid, akken llan des joueurs de qualité individuellement, mais ilaq la cohésion. Pour avoir une certaine cohésion, Dda Muḥend Saɛid, ilaq-ak lweqt, ilaq-ak les matchs, xaṭer daɣen ur sfaydin ara cwiya repos, la trêve-nni. Bac ad xedmen, bac les joueurs ad leɛben akken ensemble. Akka déjà atan ça va, Dda Muḥend Saɛid. Ma nwala rebḥen contre Nahd, rebḥen contre Chlef, match nul contre Beskra. Donc, c'est bon. Résultat positif pour l'instant, Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Même si Dda Muḥend Saɛid xesren 1-0 à la dernière minute contre Ṣber-iyi kan dqiqa, ṣber-iyi dqiqa, yessawal-aɣ-id yiwen i lestad. Ad s-nsel. Ah, d'accord, Dda Muḥend Saɛid. Ṣaḥ. Azul a Ǧamal, amek? Ça va? Aql-ak en direct, aql-ak en direct. Eh, amek, ça s'est bien passé le stade? Wallah, c'est bien. Les supporters. Mliḥ, mliḥ la JSK. Bɣiɣ ad d-iniɣ awal i les supporters. Wigi akka ten-id-irḍu Rebbi, wigi akka sxeṣren, mazal sxeṣren di lestad, ten-id-irḍu Rebbi, ad ixerru sxeṣren di lestad, ayagi zemreɣ ad d-iniɣ. Ba, tanemmirt-ik a Ǧamal, merci beaucoup. Voilà. Allah, yeqqar ddukkli Crif Mellal ixeddem lxir, yeqqar ad sxeṣren, ad ttkemen, ad ttkemen, ad sxeṣren, yeqqar. Oui, bien sûr, d awal lɛali. Tanemmirt-ik a Ǧamal, tanemmirt. Merci. Merci beaucoup. Tanemmirt-ik. Merci. Ɛla xir a Ǧamal. Aya. Ad nuɣal ar Meḥmud, Ǧamal yessawel-aɣ-id deg stade, yessawel-aɣ-id déjà zgelli, u yessawel-d tura diɣenni, imi d-ffɣen deg unnar umenzu n novembre. Kemmel awal-ik a Meḥmud. Nak, lḥaǧa yessefraḥen, Dda Muḥend Saɛid, d acu kan tura, xaṭer CRB texṣer. 4 points d'avance, Dda Muḥend Saɛid. Voilà, réduit. Il a réduit de. Mais il faut pas, Dda Muḥend Saɛid, il faut pas mettre la pression dans l'équipe. Oui, oui, oui. Ilaq ad kemmlen ad leɛben akkagi u xlaṣ. Non, non, ilaq ad tcun championnat, ilaq ad tcun podium. Tura ilaq ad leɛben pour jouer seulement. Voilà, pour le plaisir, pour le plaisir. Leɛbu, tawit-d les buts u xlaṣ. Parce que pour commencer, ilaq les supporters doivent dans le passé. On a perdu des points, on a perdu pas mal. Absolument. Il faut oublier le passé. Absolument. D awal lɛali. Lukan yerbeḥ Paradou, lukan, non, non, c'est ça le football. Ila tezmireḍ ad tafeḍ akk les matchs, tezmireḍ akk ad tekseḍ les matchs. Tfehmeḍ a Dda Muḥend Saɛid. D awal lɛali. Nekk cbiɣ Dda Muḥend Saɛid. Lukan ad kksen la pression ɣef les joueurs. Ass-nni leɛbet kan pour le plaisir. Oui. Ils vont faire quelque chose a Dda Muḥend Saɛid. Inchallah, inchallah, c'est ce qu'on souhaite. Dda Muḥend Saɛid, même CRB, ça dans la pression. Atan ass-agi Sṭif terbeḥ à l'extérieur, terbeḥ deg Megra. Anta? Sṭif, l'Entente de Sétif. Ah oui, hein? Aïe, aïe, aïe. Ah, Dda Muḥend Saɛid, l'équipe jeune, waḥed cinq matchs ur xsiren ara. Cinq victoires. Sliɣ-as i l'entraîneur-ines, yenna-yas leɛbut abalun u xlaṣ. Umbeɛd yenna-yas akken s-nenna leɛbet akkagi, leɛben bien, yeɛǧeb-asen, ttuqamen, xedmen lkuraj i iman-nsen, yenna-yas rebḥen. Yenna-yas voilà, c'est ça le secret. Ǧǧan-ten ad leɛben u xlaṣ. Communication, ass-nni akken hedren les joueurs, Dda Muḥend Saɛid, s-nekksen la pression, même ad nsuffeɣ akka kid-nneɣ, Dda Muḥend Saɛid, cwiya, ad ffɣen cwiya idurar. Même daɣen yezmer ad nexdem certains les jeux akkagi, Muḥend, lɣwabi akkagi, xedmen les jeux akkagi, hors de sport akkagi. Oui. Bac ad s-nekksen akk la pression. Absolument. Akka kid-nneɣ Dda Muḥend Saɛid, inchallah, yeɛni aseggas-agi, normalement, ils vont faire quelque chose, inchallah. Mais sans faire la pression ɣef l'équipe. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Meḥmud, merci. Ad nuɣal akk ɣef 9 d asawen, ma tebɣam ad d-tikim, voilà, tanemmirt-ik. Tameddit-agi a Muḥend, Dda Muḥend Saɛid, balak inchallah ad démarrer ar Lezzayer, tameddit-agi inchallah. Ba, lɛeslama-k, lɛeslama-k a Meḥmud. Tanemmirt-ik. Inchallah, imlak Tizi Uzzu a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt, merci beaucoup a Meḥmud. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Tanemmirt i Meḥmud di Montréal, atan yetteddu ad d-yerzu ar dagi ɣer tmurt. Tura ad neḥbes, ad nuɣalet ɣef 9, attan 18h17, le temps ad nheggi iman-nneɣ, ad nsiyi ad d-nawi akka des réactions à gauche à droite, ladɣa Crif Mellal, ma nessaweḍ ad t-id-neṭṭef, ad aɣ-id-yini awal ɣef ass-akini, ɣef rrbeḥ-akini n wass-akini. Donc, ad smektiɣ kan, ad smektiɣ tarbaɛt n JSK, ihi terbeḥ 4 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ, donc, voilà, d 4 yiswiyen i d-yewwi Belɣerbi, d amezwaru di dqiqa wis 13, umbeɛd Ben Sayeḥ yewwi-d iswi wis sin di dqiqa wis 24 waqila, umbeɛd la JSM Clef réduit la marque, wwin-d Bulɛwidat yewwi-d iswi di dqiqa tis 44, umbeɛd deg uḥric wis sin, yewwi-d Ben Sayeḥ diɣen waqila i d-yewwin iswi wis, voilà, wis tlata, yewwi-t-id, wi t-id-yewwin d Ben Sayeḥ, dqiqa tis 57, umbeɛd yewwi-d iswi aneggaru, yewwi-t-id Ṭubbal, Al Ṭubbal di dqiqa tis 74. C'est un bon score pour la JSK, pour le moral des troupes, pour Zelfani, pour Crif Mellal, pour imḍebbren, pour les supporters. Ferḥen akk yimdanen ass-akini imi terbeḥ la JSK. C'est une bonne chose. Voilà, d waki kan i salam akkagi, tura ad d-nawi tameddit-agi ɣef 9 d asawen, ad d-nuɣalet, ad nanalizit, ad d-nawi ɣef temlilit-akini, d acu yellan, d acu twalam, d acu teslam, kul yiwen ad d-yawi awal fell-as. Donc, voilà, ad ken-ǧǧeɣ ihi akkagi, ad d-nemlilet, akka wen-nniɣ, ɣef 9, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ ɣef 9, anda ad neqqimet kra n tegnatin ɣef temlilit-agi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.